Hello, hello, my lovelies. We are back with episode 3 of that summer. I'm feeling better today. Not so much of a headache. um, so yeah, we're just jumping straight in. Last we saw, Lava was trying to leave and didn't want to deal with Wave anymore. Of course, was messing with him. Ended up staying. Wave, smoked a little bit of that ganja, and sorry, and essentially had like remembering a memory come in, of course, of our T, which I think his character's name is Victor in this. I'm not positive. And so we know that obviously we know what's happening there because we saw the flash of his father kind of taking over, basically like having the government and the military take over the kingdom so that he can gain um power over their country. Um, Whether he remembers who that person is eventually, I mean, obviously he was high, so he probably doesn't remember. He probably remembers like flashes and the feelings, but we're not sure if he actually like remembers now. And then there was that lovely moment with Winnie Satang in that scene where he was terrified and Winnie's lava came, and really kind of like soft tone, which we haven't seen in like the first 2 episodes really, um of him not speaking with a harsher tone, and it was just really him being soft and just like, oh, it's okay, like I got you, giving him support and comfort back at the house, things of that nature. I'm really excited for this one. Winnie Satong have been killing me. I brought Steven along with me today, so Steven will probably be in clutch given the preview that we saw in episode 2. So like he's ready to like assist me and beat me upside the head with his long ass limbs if if I need it. But yeah, I'm a little scared but excited. So without further ado, let's just get into episode 3. Oh, is he gonna be like, why am I in bed with him? I'm surprised he has not noticed the arm around him. It's the grip. Oh, he didn't remember him putting it on him last night. ลาวาตื่นลาวาลาวาตื่นลาวาลาวา Oof, Winnie. ตื่นมาคุยกับเราเรื่องนาฬิกาก่อนนาฬิกาอะไรก็นาฬิกาที่เราใส่อยู่นี่ไงมันมาจากไหนอ่ะก็ของมึงไงของเราแต่เราไม่เคยมีนาฬิกานะกูเจอมันพร้อมกับมึงตอนเดียวที่มึงมาเคยตื่นหมดหาละก็ของมึงนั่นแหละก็บอกกันแต่คุณบอกแล้วนี่ว่าไม่เจออะไรเลยอ่ะกูโกกูโมโหที่มึงทำมือถือกูตกน้ำคุณนี่มันเบาะแสเดียวของเราเลยนะคุณเป็นโจรนี่ You're a thief. How's he a thief? He gave back to you. โจรอะไรอ่ะก็เป็นโจรอ่ะก็เป็นโจรกลับใจเว้ย กูสา Before. มาคืนแล้วตอนแรกว่าจะเอาไปขายโหคุณนี่คุณจะเอาไปขายด้วยเลยเหรอเราจะไว้ใจคุณได้ยังไงเนี่ยไอ้อาชญากร Oh, it's the climbing over him for me. Oh my god, Winnie. Again, I want to say, ooh, stung. Okay, I want to say thank you to P. Jojo for like just letting him live his. It works, but I mean, just like letting us live in the tattoos. He really just said, I'm gonna let you see them show. You live in a hotel, sir. He went. That's it.
What did you clean? เยอะแตกแล้วเนี่ย This shot is not necessary. เร็วๆหน่อยคนแต่ยังไม่ได้ถูสบู่กูเห็นมึงเข้าห้องน้ำตั้งนานแล้วอะทำไรเหรอทำไมก็เราเป็นคนตาสะอาด The posture. He's stretching. Also, I want to know, I really love how like deep Winnie's voice was when they were waking him. จะอายอะไร What's natural? ไม่อายเราแค่อาบน้ำไม่ต้องอายด้วยจะว่าไปหุ่นมันก็ดีไง Oh! Lava. It's the like inspecting and was like nice. You know what I mean? Kind of like กำลังดี stop it! คุณอย่ามา sexual harassment แล้วนะที่มึงแอบมองหน้าตูดกูยังไม่ว่า You stood up my butt crack and I didn't say a word. เซ็กซี่ I don't know if butt cracks are sexy. I don't know about all that, but I would be like, get out of my face. ใครอยากสัมผัสคุณอยู่คุณก็ปลุกเข้ามาในห้องน้ำแล้วก็มาเปิดโชว์ให้เราดูเองเราไม่ได้อยากเห็นซะหน่อย Their tension is so great. เท่าที่เห็นนะ He's gonna say something else. ก็ไม่ได้น่าดูด้วย I knew it. I thought he was gonna be like something like, ooh. รีวิวไม่เห็นโซสวีทเลย Oh, you got even myself. I have to take a deep breath. Like, oof. You know what I appreciate as well. Why did it get lower? So what I was gonna say, what I appreciate about that moment, but letting that tension sit and just like, oh, foster there for us to really like hold our breath. What I love about it is how, you know how sometimes in other dramas and everything like that, like when we get those parts like after the scene has ended, right, or after they've like separated and like the tension's gone because one has left the room, they do this whole like, you know, like, but what I do love about this is that it didn't do that. Like it just cut straight, you know, like into the title. The sexual tension is so real, so real. I honestly thought Lava was, or Wave was gonna be like, about the sexual about nothing special. I didn't think he was gonna say that. I thought he was just gonna be like, ain't nothing to look at. Just to see. Hey, look at him. I love his shirt. Come on, horror. Oh, เร็วนี่กูอยู่แล้วเรารู้สึกเหมือนเคยมาที่นี่เลยอ่ะมึงเคยเหรอไม่ใช่เพราะว่ากูบอกว่าเป็นที่สุดท้ายมึงเลยบอกเคยนะจริงๆนะคุณอาคารแบบนี้มันเคยเห็นมาก่อนนะก็ไปถามพนักงานดินี่คุณต้องจับมือเราก็ได้ He's not holding your hand. He's holding your wrist. เมื่อคืนมึงให้กูก่อนแน่นมึงไม่ดิ้นเลยนะไปดิ It's a I know, but I mean he was intoxicated, so like he was just trying to have some affection. สวัสดีครับ Oh, it's that man จะ again. ขอความช่วยเหลือหน่อยพี่คือคนเนี้ยเขาโดนทำร้ายร่างกายมาจำอะไรไม่ได้เลยผมกำลังตามหาญาติเขาอยู่ You definitelyเขาเคยมาพักที่นี่หรือเปล่า you could just see that he knows. น่าสงสารจังเลยนะแล้วนี่มีใครติดต่อมาบ้างไหมครับตำรวจไม่มีเบาะแสเลยครับไม่คุ้นหน้าเลยฮะพี่ว่าพี่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะจริงเหรอแต่เราคุ้นหน้าคุณมากเลยนะ
เหรอแต่พี่ไม่เคยเจอน้องมาก่อนเลยนะพี่หน้าโหลมั้งคนแถวนี้ก็หน้าตาสไตล์พี่กันหมดใช่พี่ผมว่าแถวเนี้ยก็แนวพี่ทั้งนั้นน่ะ Let him trust his gut. เอางี้ไหมครับเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปไว้หน่อยเผื่อได้ถามคนในเกาะให้ ได้ครับเอาผมด้วยไหมพี่ ได้ครับ เอายิ้มหน่อยดิมึงถ่ายรูปยังไงเนี่ยหน้าบึ้งเลยดู2 นิ้วด้วย2 ข้าง What's he making you? Ah, cute. โอเคครับพี่ถ้าเกิดว่ามีเบาะแสยังไงพี่รบกวนบอกผมด้วยนะครับ ได้ครับ ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับไป He gonna text ไป Victor. สิเร็วมาเร็ว He gonna text Victor. โอ้โหคุณแต่เรายังสงสัยเรื่องพนักงานคนนั้นอยู่เลยอ่ะ สงสัยอะไรวะ That was a big ass fly. แต่ตอนที่เห็นหน้าเราอะ แต่มึงคิดว่าเขาเป็นคนทำร้ายมึงเหรอเขาจะทำไมวะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยไปสืบต่อ แต่ว่าตอนเนี้ยลองกินนี่ดูก่อนไข่ต้ม กินกับขนมจีนโคตรเด็ด He's so cute, Winnie. Ah, cute. บอกแล้วมันเด็ด That many napkins was not necessary. อืม Damn. กินเลยมันเด็ดไม่ได้ He's enjoying it. Let him eat the way he eats. เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ลุงขอโทษร้านลุงมันเก่าน้ำฝนขังหลังคารั่ว โอ้ลุงแล้วทำไมไม่ซ่อมอ่ะไปหกโดนลูกค้าคนอื่นน่ะเขาฟ้องตายนะ ลุงก็อยากซ่อมแหละแต่ลุงไม่มีตังค์แถมของก็ขายไม่ได้ลุงต้องขอโทษด้วยนะอย่าฟ้องลุงเลยนะโอ้ยผมไม่ได้จะฟ้องลุงไม่เป็นไรผมเตือนเฉยๆไม่เป็นไรครับ Oh, his real self. I wonder where they filmed this. Like where they went and did it. Oh, I forgot ก็เล about ย these กลับ two. มาแล้วก็เอาปลามาให้ ถ้าผมต้องกินแกงส้มทุกวันนี่ผมโทษในหัวนะ ก็หมอรถเสีย ผมเลยอยากมาส่งที่ทำงานไงครับ The same ถ้า meal เขา that รู้ว่าเราเป็นแฟนกัน P ate in ก็ the ไม่ต้อ next งหา morning. บ้างแล้ววะ อดทนรออีกหน่อยนะ นี่ขอเขาชวนผมลงสมัครผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ จริงเหรอ แล้วในหัวจะลงไหมอะ Come ไม่ on. รู้สิ ผมคนนอกมาขอพื้นที่เขาทำงาน จะมีใครเลือกผมหรือเปล่า ผมว่าในหัวทำได้อยู่แล้วนะ ผมเนี่ยอยากมีแฟนเป็นผู้ใหญ่บ้านมานานแล้วอะสักพักก็ค่อยๆเลื่อนขั้นเป็นแฟนกำนันเป็นนายอำเภอแฟนผู้ว่าหรือไม่ก็แฟนนายกไปเลย โอเคไหมในหัว Ah, แล้ว cute. ถ้าผมเป็นแค่เจ้าของรีสอร์ทเล็กๆยังจะอยากเป็นแฟนมันอยู่หรือเปล่า เป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ ขอแค่เป็นแฟนในหัวก็พอ ไปทำงานได้ละ They're so cute. Although they're not, I feel like it's a small town. Someone saw this. ไปแล้วนะ Someone saw this.
or a small city, whichever one you want to say. สวัสดีค่ะทำอะไรคะวันนี้ ผมมาสมัครลงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านครับ เอาเอกสารไปกรอกนะคะ I wonder if he's doing this to prove to himself, but also to prove, like, for his man. You know what I mean? Like, to prove to, like, his family and stuff. Because they seem to be very much in love. พี่ให้ได้เท่าไหร่อ่ะ He's actually gonna sell the เดี๋ยว Rolex? คุณใครบอกว่าเราจะขาย Okay. เอ้ามึงจะเก็บไว้ทำซากอะไรล่ะ อยู่เมืองก่อนเนี่ยมันก็ต้องกินต้องใช้มีค่าใช้จ่ายนะเว้ยแล้วเลี้ยงมึงอ่ะไม่ได้เลี้ยงง่ายๆด้วย He just buy back แบ่ง30%ดีกว่า 30%. แบ่งให้คุณด้วย Right. กูเป็นคนเจอนาฬิกาเรือนนี้ เจอมึงแถมช่วยชีวิตมึงไว้อีกมึงไม่ตอบแทนอะไรกูเลยเหรอ 10%. มันทำดีไม่ได้กระดูกเลย Every dog gets bone and a cat gets tree. กูต้องได้อะไรบ้างเนี่ย ลองทำดีให้กับคนดูบ้างไหมคุณเราว่ามันก็ดีต่อใจนะ กูทำมันตลอดอ่ะกูก็ช่วยตลอดไง งั้นถ้าเราขายแล้วแบ่งเงินให้เนี่ย คุณจะเลือกทุนบุญคุณเราใช่ไหม คิดต้นคิดดอกด้วยแพงนะเว้ย ทำไมทำตัวถูกจังล่ะ ด่ากู ด่าพี่เขามั้ง เฮ้ยพี่ไม่เกี่ยว ว่าแต่น้องสองคนน่ะจะขายไหม ถ้าเราขายเนี่ย คุณให้ได้เท่าไหร่ เต็มที่พี่ให้50,000น้องเห็นไหมมันมีตำหนิแล้วไอ้ทรายที่อยู่ข้างในเนี่ย มันก็ทำความสะอาดยาก พี่อย่ามาเรียกนะรุ่นเนี้ยเช็คราคามาแล้วเขาเล่นกันเป็นแสน งั้นก็60,000นะ 60,000 เฮ้ย ไปกูพาไปขายที่อื่นได้เงินเยอะกว่านี้แน่ I would say 80 at least. What? What's he doing with these underwear? Why did I say like that? Underwear. Undies wear is what I just said. โออิชิกรีนทีแค่ได้ These ดื่มก็รู้ panties. สึกดีทุกทีเลย Like heaven. I love the name of this thing. A hotel resort. Hello? The fuck? วาดรูปสวยดีนะคุณน่ะ Oh my god, the ทำ tan. วาดได้ไหมล่ะ Oh, come on. Agriculture. Oh my god, architecture. คุณออกแบบร้าน จะเอาไปทำใหม่ให้คุณลุงเขาเหรอ กูอยากเริ่มธุรกิจเล็กๆของกู Kind of ชัด business. ๆหน่อยสิ คุณนี่ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ มีจิตใจอยากช่วยเหลือคนอื่นด้วย กูแค่อยากทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างอะโดนคนดูถูกมาทั้งชีวิต ให้เราขอช่วยด้วยสิ เราก็อยากทำตัวให้มีประโยชน์เหมือนกัน ได้ แต่อย่ามาขวางทางกูแล้วกันเฮ้ยโอ๊ยมึงขวางกูแล้วหนึ่ง Yeah, sir, he was above you. You dead ass saw him. ทำอะไรอ่ะ พอดีผ่านมาแถวเนี้ยแล้วหมอวุ้ยก็ให้มาติดตามอาการของเวฟด้วยว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง พอจะจำอะไรได้บ้างไหม ยังเลยอ่ะ เหมือนสมองมันรู้ว่าเราทำอะไรได้บ้าง แต่ก็ยังจำเรื่องส่วนตัวไม่ได้ ก็คงใช้เวลาแหละ แต่ว่าหมอวุ้ยก็ฝากบอกด้วยนะว่าช่วงเนี้ยอยากให้เวฟออกไปข้างนอกไปทำอะไรนู่นนี่นั่นบ่อยๆ เผื่อว่ามันจะไปกระตุ้นเซนส์พวกรูปรสกลิ่นเสียงที่คุณเคยอ่ะ The ถ้างั้นก็ freckles. ฝากเราว่าพาเวฟไปข้างนอกบ่อยๆด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาเช็คอัพที่โรงพยาบาลบ้างนะ ได้ดิ เฮ้ยรูปนี้ใครวาดอ่ะลาวาวาดเหรอ โห มีของอะเนี่ย งั้นวันหลังวาดให้เราบ้างดิ ได้ดิ คนสวยๆอะวาดง่ายอยู่แล้ว พูดแบบเนี้ยเดี๋ยวก็จีบเลย ถือว่ารับปากแล้วนะ Oh, อืม he said sure. He don't give a งั้น shit. ฉันไปก่อนนะ บ๊ายบายเวฟ กระแตนี่เขาน่ารักดีเนาะ
He didn't answer the question. Oop. The freckles. Oh my god. Oop. Are you remembering that you are a homosexual? Oh, from the... He's gonna get caught holding these damn underwear, and this man's gonna be like, "You're a pervert!" or some bullshit like that. Ah! Steven! No! Sorry, my love. Here, I'll put you closer so you can watch the show. Do not smell. Okay. ทำไร Cleaning up. Just tell him, cleaning up. ก็คุณถอดกางเกงในทิ้งไว้อะมันไม่เรียบร้อยเราก็เลยจะเก็บใส่ตะกร้าผ้าให้ไงมึงไม่ได้จะแอบดมกางเกงในกูใช่ Who the fuck? จะมากล่าวหาแล้วนะเราไม่ใช่โรคจิตซะหน่อยใครจะไปรู้มึงอาจจะไปแอบดมกางเกงในชาวบ้านโดนเข้าไม้พายตีหัวจนลอยมาที่นี่ก็ได้เราไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนเฮ้ยโอ๊ย Local cowboy I live. Oh, he looks good though. The vascular veins. เอ้ายืนขวางทางเจ้านายเลยไม่ช่วยคนอื่นเขาทำบ้างอะเราไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดีพี่เขาเลื่อยไม้อีกคนเขาก็ทาสีเลือกสักอย่างได้ไหมวุ้เยอะ So I don't know how to do all that. ยิงอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มือแหกหรอกยากตรงไหนวะ He don't know how to do things. We've already established that. Why? They always put this. ที่กูรับไปเนี่ยไม่ต้องมายุ่ง He said he liked the feel of that waist. Let me shut the fuck up. Neo. Neo. Oh my god. ฉันหมายถึงดอกไม้ที่แกวาดเนี่ยสวยจังทำไมแกถึงคิดว่าฉันชมแกเนี่ย เอ้าไอ้ตั้งก็ไม่ต้องชมฉันหรอกเพราะฉันรู้ว่าฉันสวยแล้วความสวยของฉันเนี่ยนะก็ไม่ต้องถูกรับรองโดยผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายอย่างแกไง This is the true enemies to lovers. แต่จะว่าไปแล้วแกก็หน้าตาดีเหมือนกันนะ กูรู้เหรอ She's gonna fuck with him, and I live. อุ๊ยตาตา But I wouldn't be afraid. That like got like around his eye. Where are they getting the money for this? เป็นไงเย็นขึ้นไหมอากาศร้อนแบบเนี้ยดื่มอะไรสดชื่นหน่อยนะคุณอากาศเมืองไทยอ่ะร้อนอย่างนรก It's like it's hot, that's for sure. But I feel like you kind of get used to it in some places. เป็นไงสดชื่นไหมสดชื่นมากจ้า
ต่อ Honestly, I feel like Pattaya was like worse. Like I was dying there. I was like, everything's so hot. Compared to the city. เหงื่อไหลเต็มหน้าจนจะเข้าปากอยู่แล้วขอบใจนะ ไม่เป็นไรก็ดีเหมือนกัน ก็ถือว่าเราได้ทำงานแล้ว งานละ งานของเราก็คือการดูแลคุณไง He's like, huh? He ain't never had that either, I feel like, maybe. พ่อขอตังค์1,000นี่ 1,000ไม่มีหรอกเองมาช่วยทำร้านใหม่ก่อนนะเดี๋ยวข้าให้ เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เมื่อก่อน1,000เพื่อนรออยู่ ไม่มีช่วงนี้กูขายไม่ค่อยดี อย่าลีลานะพ่อเดี๋ยวผมเอามาคืน ก็กูบอกว่าไม่มี ไอ้ลูกจันไรเนี่ย งานก็ไม่ช่วยทำจะมาไถเงินกูอีก เฮ้ยกูบอกว่าไม่ให้ไง นิดเดียว มึงจะไปเล่นงานกับเพื่อนมึงใช่ไหมอะ ไม่ทำนี้พ่อไม่ได้ด้วยมึงยุ่งเหี้ยด้วยมึงเป็นแค่คนงาน คนงานเหี้ยอะไรมึงช่วยพ่อมึงปีมึงเคยช่วยพ่อมึงบ้างมั้ย เฮ้ย ไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมมึงอ่ะอย่าเปรี้ยวให้มาก เอาไหนก็ได้หมดอ่ะกูไม่เชี่ยกับพ่อของมึงงั้น พอมึงเอาเงินไป เอาไป I wasn't giving him shit. ร้านกู You asking your dad for 1,000 baht, but you got a fucking motorcycle. ขอตังค์ไปหมด ลุงไม่น่าให้มันเนาะ I wouldn't have. ยังไงมันก็ลูกอะ Mm. หวังว่ามันคงสำนึกได้สักวัน พ่อเองคงดีใจนะ ที่มีลูกแบบเอง ไปทำงานต่อ Damn. Yeah. กูไม่ได้ชอบผู้หญิง How did we get there? This show's going too by too quickly for me, for my liking. แข่งเบ้า มาดิมาดิ มา มา ดิ ดิ แข่งเบ้า ไม่แข่งไม่เอาไม่เอาไม่อยาก บ้าแล้ว โอ๊ย ทำไมกลัวเนี่ย ไม่เอาอย่าเพิ่งมาแข่งเห็นตอนนี้ต้องไม่เอา Get off the phone. That's how accidents happen. มองทางด้วยไม่ เร็วเอ้ยวันนี้แม่งอากาศดีว่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้บอกว่าจะมีคลื่นทะเลซัดมาเป็นช่วง มึงรู้ได้ไงเนี่ยพ่อเป็นโพไซดอน What does it say? What did the back of his shirt say? จะมองก็มองไปนะรู้ว่าห้ามใจไม่ไหวหรอก อยากจะมองใจจะขาด แต่ความเป็นสุภาพบุรุษมันค้ำคอเว้ย เอาล่ะทาครีมแดดให้หน่อยดิที่หลังอ่ะ Oh, is he thinking to? Now I need to see what is Neil's name in this again? เรียบร้อยละ ขอบใจนะ Fat Angry Ranch. I want his shirt. โอเค งั้นเราไปเล่นน้ำก่อนนะ เดี๋ยวคนที่อยากช่วยทำแม่งอยู่ตรงนี้แท้ She knows ๆไม่เป็น that. ไรเว้ยยังไงก็จะสู้ Just the way he threw that.
Oof. Every time I live. I'm loving his tan. Oh my god, it's my favorite thing. I ทาย swear. ขึ้นไม่ได้กูหน่อย He said you already take care of me anyways. คุณบอกกระแตไม่ใช่เหรอว่าคุณจะถ่ายเองอ่ะ กูอยากให้มึงทายให้ กระแตก็ดูชอบคุณนะ ชอบอะไรฟิลเพื่อนปะ คุณรู้ใช่ไหมว่าตั้มเขาชอบกระแต Dumb. รู้ แต่กูไม่ได้คิดอะไรปะกูเฟรนลี่ อีกอย่าง กูไม่ได้ชอบผู้หญิง กูชอบผู้ชาย Sorry if y'all know. Y'all know. Every time I. แล้วมึงไงกูอยากรู้ว่า คนที่สูญเสียความทรงจำเนี่ย That's a crazy question to be asking. Not really. I mean, it's just. It's giving, you know what I mean? After asking him to rub เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ lotion on you. ต้องใช้เวลาค้นหา ให้กูช่วยไหมล่ะ ช่วยอะไร ช่วยค้นหาความชอบของมึงไง Like that. Steven! Steven! Punch him in his throat because he's sexually harassing you now. No, I'm just kidding. Don't punch him in his throat. I know he said he's trying to help you, but he's definitely gonna like wait. Wave is definitely gonna be like, "Ay!" เฮ้ย ไอ้เว้ยนี่ค่า SPF กูสูงหลักร้อยแล้วมึงเนี่ย โทษทีอ่ะ เราไม่ได้ตั้งใจ กูตีนเหรอ ได้ มึงเอาไปด้วยเลยนี่นี่นี่ ไม่ต้อง เราทำเองได้ เราไม่ใช่ไปทำไปโดนตัว เคลือบทองเหรอ แหม มันหน้ามันโหนก จ้า แพง แพงจริงๆ แพงที่สุด กูต้องรู้ให้ได้ก่อนในมึงเป็นใครถึงกล้าทำตัวแบบนี้ Stop being mean to him. Damn, but that's a lot of fucking sunscreen he wasted. Oh, look at all that shit. I'd be irked. And jeans? Not with your Rolex. เราไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอ่ะ Let's go naked. ส่งมาเรียนด้วยกันดิ ไม่ดีกว่าก่อนเถอะไม่เป็นไร ถอดดิ นี่ เอามือออกไปไม่ต้องมายุ่ง ช่วยร่วมกิจกรรมของพวกกูหน่อย Why he gotta. มีเพื่อนเหรอ It's not that. It's like, can you ask nicely? Instead of like. ได้ ไม่ต้องมายุ่ง เล่นตัวจังวะ เดี๋ยวมึงโดนเล่นหรอก He's so rough around the edges. Like we know he's a good guy, but like he's so rough that's why I'm like, can you just be soft to him just a little bit? You know what I mean? That looks like fun. I don't know how I feel about them doing this in jeans though. I feel like chafing would happen. Oh, now wearing his shirt. The shirt looks good on him though. Ê, sợ cả cái tạ đồ của bên nha. ถ้าคุณขับรถแย่อะ ก็ขับดีปกตินะ
Stop messing with him. ทำให้มันดีๆเดี๋ยวคุณอ่ะนี่มึงคิดอะไรกับกูปะเนี่ย No, but you haven't. Ooh. มีอะไรเหรอคุณรถกระบะขับตามปะวะไม่รู้แซงไปสักทีอ่ะเยี่ยโอเคไหมโอเคเติมคุณอ่ะโอเคแม่งพุ่งมากล่าวหวังฆ่านี่หว่าหรือว่าจะเป็นลูกลุงร้านขนมจีนก็เป็นไปได้นะแต่ว่ากะเอาถึงตายเลยอ่ะมันไม่แรงไปหน่อยใช่ไหมอ่ะคนมันแค้นนะเล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็ถึงตายได้ทั้งนั้นแหละลอตเตอรี่จ้าลอตเตอรี่วันนี้รวยจ้าเฮ้ยมึงถีบรถกูทำหาอะไรเอ้าพี่ชนป้าเขาอ่ะไม่คิดจะหยุดดูหน่อยเหรอไม่มีใครตายก็จบปะวะเฮ้ยพูดงี้ได้ไงวะพี่รับผิดชอบหน่อยดิหรือมึงเป็นลูกมันเหรอไอ้สัตว์เอ้าถ้าเป็นแม่พี่บ้างจะทำไงอ่ะทำเขาเจ็บแบบเนี้ยคุยกับตำรวจดีกว่าวะเฮ้ยอะไรเอาลบจะได้ทะเบียนมึงถ่ายทำไมอ่ะเฮ้ยลบทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะพ่อไม่ต้องไม่ยอมมันเลยน้ำป้าเจ็บนะแกไปถีบรถเขาก่อนนะยังไงอ่ะเราก็ผิดด้วย You didn't kick his bike first. He almost ran this woman over. ก็ไม่หยุดไหมล่ะพ่อภูมิใจนะที่แกช่วยเหลือคนอื่นแต่ยังไงคราวหลังอ่ะก็ต้องใจเย็นกว่านี้นะช่วยได้แต่ก็อย่าชีวิตตัวเองไปเสี่ยงมึงจะไปไหนมึงทำกูตกงานรถกูก็มาพังอีกมึงทำตัวเองนี่ขับรถส้นตีนแบบเนี้ยทำป้ากูเจ็บอีกมึงไม่ต้องขับรถไปตลอดชีวิตเลยพอแล้วเราวะผมว่าเราเคลียร์กันแล้วก็จบกันดีกว่านะครับแต่กูไม่จบเว้ยเฮ้ยพ่อเฮ้ยพ่อ Are you serious? พ่อใครก็ได้ช่วยด้วยครับพ่อใครก็ได้ช่วยด้วยครับเฮ้ย It's not. Ooh. What was that thumbnail? Also, are you serious, sir? Are you serious? He took that gun out like it was nothing. Like it was nothing. Like, I mean, I know people are like that. Like, rage is crazy, but like, I can't fathom being like, it looked like they were leaving the police station because he was getting his name cleared. So like, to do that in front of a police station, if it is indeed a police station, is fucking wild. And you obviously, like, they're already gonna know who you are. You know what I mean? Like, how do you... People are stupid. People are stupid, that's all I'm gonna say. Sometimes people can be great, but other times people are just like, it's not that serious. Life is not that serious. Like I don't know. Okay. Sorry, y'all. That just baffles me. Like, I just feel like it's never that serious. You know what I mean? It's never that serious. ผมลงสมัครผู้ใหญ่บ้านแล้วนะจริงปะเนี่ยไม่คิดว่าจะเอาจริงนะเนี่ยจริงดิผมคิดว่าผมคงต้องอยู่ที่นี่ไปอีกนานผมอยากทำให้ Not wearing his glasses. น่าเที่ยวทำให้เศรษฐกิจบ้านเราดี
คนรุ่นใหม่จะได้อยากกลับมา ไม่ต้องไปดิ้นรนหางานที่กรุงเทพอะ นโยบายกลับมาพัฒนาท้องถิ่นแบบเนี้ยว่าได้ใจทุกคนชัวร์ เราได้ใจหมอด้วยไหมครับ You already won his heart. ให้นอนกอดขนาดเนี้ย Oh, sorry. นี่ถ้าผมได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ผมก็จะขอหมอแต่งงานได้ง่ายขึ้น ผมว่าไม่น่าเกี่ยวมั้งพ่อแม่ผมเขาไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วอะ แต่ผมจะพิสูจน์ให้เขารู้ ว่าผมน่ะดูแลหมอได้ ไม่ต้องห่วงผมขนาดนั้นก็ได้ที่ใจในหัวที่คิดแบบนั้นอย่าใจร้ายกับตัวเองนักเลยเข้าใจไหมครับเข้าใจครับ Oh my god, him being cuddly is the cutest thing I've ever seen, Steven. Cute. น้ำเพนมีอะไรกินเปล่าหายไปไหนวะ It's, oh, by the way, I definitely think that the person that was trying to run them over is definitely has to do with ข้าว Wave and Victor. Is that T's name? Y'all let me know. อืมเฮ้ย ข้างบนมีแขกเหรอ แล้วไฟเนี่ยก็ติดดับๆ ไม่ซ่อมสักที It's like a SOS signal for them to be like, come over here and find out the chisme. El bochinche. เดี๋ยวผมช่วยหาเสียงที่โรงพยาบาลนะ His eyes were so wide. I live. Handsome guy at your service. ลาก่อนจะได้ไหม โอเค ได้ เดี๋ยวผมจะหวานเสน่ห์ให้ทั่วเลย นี่หวานเสน่ห์ได้นะแต่อย่าให้มันเกินเลยเข้าใจป่ะ เฮ้ย It's him going, hi. I would have been like, surprise. I feel like they would hear. He wouldn't hear them. ไอ้ลาวาไอ้เวฟ Okay, but them hiding in this little space like this, like, why are you looking at? I knew it! I knew it! I was like, it looks like he's like in, like, sitting in front of him. You know what I mean? It's not necessary! But I live. Also the smirk. Ugh. ไม่คิดเลยเนาะว่าน้าเพลงกับหมอวุฒิจะเป็นแฟนกัน อืม แต่ทำไมเขาต้องปิดบังกูด้วยวะ ถ้าน้าเพลงเขาอยากให้คนรู้อะเขาคงพาหมอวุฒิไปเปิดตัวด้วยแล้ว เขาคงมีเหตุผลของเขาแหละ เหตุผลอะไรอะหรือเขาคิดเหรอว่ากูจะรับไม่ได้อะกูเนี่ยสายซัพพอร์ตจะตาย The biggest supporter. ก็คงต้องรอให้เพลงพร้อมก่อน ถ้าเขาพร้อมอะเขาคงบอกเราเอง คุณไม่ต้องไปอยากรู้หรอก เฮ้ย อุ้ย Cute. เสียงอะไรอะคุณแป้งกับระเบิดอะ ไฟดับเพราะว่าแปลงมันระเบิดบนเกาะเป็นบ่อยทำไมต้องมาเป็นวันร้อนๆแบบนี้ด้วยวะมึงอะเป็นอะไร ตกใจไง โอ้ย
ฮ้ยคุณทำอะไร It's getting hot. It's gonna แก้ get. ผ้าไงร้อนขนาดนี้จะให้กูใส่เสื้อไว้ไงยังดีนะกูยังเกรงใจมึงไม่งั้นน่ะกูถอดกางเกงในแล้วหรือไงถ้าให้กูถอดไหม It's lava or it's wave clutching his motherfucking pearls. He said. ทำไม What do you mean? ไม่ร้อนเหรอไม่เป็นไรเราทนได้ Ooh, this shot, bitch. The light. Oh. เนี่ยอะไรเป็นเม็ดขนาดนี้เนี่ยนะ I don't see nothing, but okay. ก็ไม่เท่าไหร่ He said, "Do you want to sweat?" ออกไปเราอึดอัดอึดอัดหรือว่ามีอารมณ์กูว่ากูรู้แล้วนะเรื่องอะไร Your preference? เรื่องที่ว่ามึงชอบผู้หญิงหรือมึงชอบผู้ชาย I mean, what did he buy though? คุณจะไปรู้ได้ยังไง He said I could read. Stop. Oh my god, the tension. It's killing me. จำที่กระแตบอกเลยปะความทรงจำน่ะมันต้องถูกกระตุ้นด้วยเซนส์และการสัมผัส I'm sorry, I needed to take a moment to breathe. I had to close my eyes. และการสัมผัส That's crazy work. Oh my god, but his back was sweating. What's crazy work is like the focus onto the water drops for me. Are they actually gonna? I wasn't expecting them to actually kiss. It's him going in shooketh. You're just numbing away, but this man hasn't done nothing. Ooh. Ooh. Oh, wait, has he? Has our prince ever done anything, or does he just know he's? Or like, has he never done anything, or does he just like? Would this be his first experience? ตัวเองแล้วเนาะ Oh, he played too much. Oh, he played too much. Oh, he played too much. I would have fought him. He played too much. P. Jojo. Sir, how you gonna just do that to us? This kind of sounds like the Beach Boys, but I don't think it is. But like that vibe, you know, like that surfer 60s, like 60s, 70s vibe. มันจะบอกนะเพลงหรือเปล่าอ่ะก็รู้เรื่องหมอวุฒิแล้วยังก่อนกูขอสืบต่ออีกหน่อยน้าไม่เหงาอ่ะจะเหงาทำไมไม่มีแฟนเหรอหมอวุฒินี่พูดอะไรถูกไปหมดเลยเนาะเสือกคนรักกันต้องแอบคบกันจะมีความสุขได้ไงวะกูมีข้อมูลที่ทำให้มึงตัดสินตัวจริงของมึงได้แหละเรื่องเมื่อคืนน่ะคุณจบเราทำไมเหรอกูแค่อยากเทมึงนิดหน่อยเทอะไรเทว่ามึงชอบผู้ชายแล้วก็ชอบกูหรือเปล่า Sorry. Okay.
let me say my two piece. Sit there for a second, Steven. Overall, I love the episode. I feel like this show goes way too quickly for me, like for my liking. Like the episodes go by quick. I do love that we progressed like Waves, like some more. We got to know more of his story, or not Waves. I'm sorry, Lava's story. Given his father trauma, right? And it looks like he's always been hot-headed, but he was learning, you know, his dad definitely was the type to be like, excuse me, take it, my words are leaving my freaking brain by the second. His dad basically, you know, was telling him like, it's not that serious, like let things go, like don't always pick a fight, like that kind of stuff, right? Like choose your battles kind of thing. And clearly he might be even more of a hothead. I'm wondering if he feels more of a hot-headed now, and he still obviously still does that, still has a mouth on him and this tone of voice, but I'm assuming that he must feel like some type of like guilt in a way, and so I'm assuming that trauma is going to come back at a later time. But that's wild. That's a crazy way to lose your dad, just because, like, I don't know, I feel like if it was me, I'd feel guilty, like, for sure, and try like to be a better person, which I don't think he's a bad person at all anyways. I think he's a good person. I think he just has a way of talking. He's rough around the edges in his tone of voice when he talks. As for Wave, I'm very curious to see, like, was that man that worked at the hotel, was he hired to assist by Victor's family, or did he just like let Victor know and then Victor sent people? Because I'm surprised that Victor's dad didn't like, or that Victor and the father didn't send someone to like already keep an eye on him to make sure he doesn't remember, or to honestly just take care. Because he made that threat, the father made that threat about the family being in the same position as Prince Darwin. So, like, if he already wanted them to be out of the picture completely, I'm surprised he hasn't sent, or maybe they weren't sure if I guess maybe they were basically trying to kill him, but I guess maybe because he had amnesia, they were just going to let him live. But I mean, like, y'all ain't never read a novel or seen a story where people sometimes gain that back. So I'm unless he was trying to take care of it on his own, I'm very curious to see how that's gonna tie in. Obviously, in the next episode, we're gonna get more of Lava dealing with his uncle and Dr. Wood's like relationship. Or I'm very curious on, like, in that first or second episode when he talked about running, like not running, well, yes, essentially running away from home. And he was like, my sister didn't accept me. Was it because like he ran away, or because he didn't have like the same ambitions that she had or the family might have had? Or is it really just because he's homosexual? I'm curious. And if that's the case, if she has a problem with her brother, how's she gonna handle like her son? You know what I mean? Because who knows if she knows at this point. Yeah, so I'm very curious on that front. About Lava and Wave. Look, Winnie and Satang have some really good tension, in my opinion. They really eat you up. I will say my two piece on this, because I feel like sometimes, like lately, we have seen this, like I have seen this on my timeline. I don't know if you guys have, when it comes to like our first kisses in some of these videos. Like, people be like, oh, it's bad chemistry or whatever if they don't kiss right, like like if they don't kiss in the way that like people want them to kiss. And my thing was like, I don't want people to misinterpret when I was like, oh, you rude, or my or me saying when Lava like was basically eating Wave's mouth up, that I was like saying that wasn't good. No, it's giving that I don't
like for the characters, right? Obviously, as Lava said in the preview, he wants to like test him out to see, help him in that way, which is crazy in itself. But I like that he didn't take it further, right? Because it's giving that he wants him to be comfortable, but he also wants to mess with him and kind of shock him a little bit. And I also appreciate that, like, for me, I take it as Wave, even though Wave, we know when he has his memory and he knows who he is, we know that he knows that he is homosexual, right? Or gay, or whatever you guys want to say. My question is, has he already experienced these kind of feelings before, or does he just know based on having a crush? Do you know what I mean? Like experiencing these first, like just like the physical intimacy between a couple. I'm curious if he has experienced that, like any hand holding or I mean, obviously he's comfortable with cuddling, so maybe he's used to that, but that doesn't necessarily have to be romantic. That could be platonic. So maybe like because he's a very affectionate, like with his family, maybe that's okay. So I'm just curious. I'm very curious because like in the first episode we saw him, I can't remember if it was him that did it first or Victor, but we saw like a handhold. So I feel like they want to hint that they were something, but I have a feeling they weren't. I have a feeling that like maybe Wave had a crush, and Victor, if I'm correct, let me know down in the comments. T's character knew that and kind of used that to his advantage. Does that make sense? So he probably might not have fully experiencing what he has just experienced with Lava. Does that make sense? And so like given that as a character, if he hasn't experienced that, or if he's just nervous, even if he has experienced it, you still don't know who you are. So how, like, you still don't know, he's still not fully comfortable in himself in certain things. So like to step up and to fully open up and like give in completely to the feelings, rather than like being have like, oh, what is it, not a boundary, but like kind of like a wall up. He still has a wall up, so he hasn't let Lava completely go in. So it makes sense for him to not like fully like open up to that moment, be more like in shock rather than like fully just jumping in. That's what I was trying to get at. So like it makes sense that the character is like that. So that's how it was played, and it's played well. I'm just like, y'all are killing me with this, like, because the tension is tensioning. So that's all I was just trying to say. We're just rambling real quick because I saw some people really going off on if you're watching Kimjira, like people were going off about that episode 8, and I was just like, what are we mad about? Like, do you not understand like what was happening with the character? It fits the theme and the character. Same thing with this is what I'm trying to get at. But yeah, like I'm if it was me, I'd be like, bitch. I'd be like, I'm gonna take a cold ass shower, because I mean, obviously he's like he's still confused essentially or whatever. But the next day I feel like I would be just like Wave and be like, why'd you do that? Like I have a whole like series of questions and I need answers. But it's obviously gearing up, and we're gonna get more and more romantic, I think, or just like intimate as a couple and things like that as time comes. And I feel like this whole storyline of Lava confronting his uncle about the relationship and stuff, and kind of like telling him like it's okay to be open or whatever, blah blah blah, obviously that's gonna come, I feel like it's gonna come into play later on when it has to do with Wave, because he, from my understanding and a remembering of episode 1, his sister knows, and I'm assuming Victor knows as well, but no one else knows, so he's like closeted. So I'm very curious. But yeah, that's gonna be it for my reaction to episode 3. Next week I feel like I'm gonna need Steve for sure.
I'm still sorry, y'all. I'm still gagged about the way that we found out about Dad. It's episode 3. I was expecting to find that out like maybe halfway through the series. Y'all let me know if this series is going to be 12 or 10. I have a feeling it's going to be 10 just because like it seems to be that's what GMMTV is doing. We're getting a little bit shorter series, which is fine. I think it works a lot of the times because like we get I'm noticing we're getting a little bit less of like filler episodes in some of the series, and we're getting good quick pace, but the storylines are eating. If that makes sense. But yeah, that's gonna be it for my reaction to that summer episode 3. I will see you guys next week in episode 4. Let me know your theories if you stay down below me ranting and just talking about things. Appreciate it. Thank you so much. But just let me know what you guys think, and also let me know, were you guys dying as much as I was in the bathroom scene? Because like I'm still it's the way it was shot as well, and the way like the focus puller like pulls in and out. It was, when we get there, I think everyone's gonna die collectively as the fandom's just gonna go nuts, because this was enough to get us like exactly feeling as we should. Also, I want to point out the scenes with the hands on the waist. Oof. I live. Okay, anyways, that's gonna be it. I will catch you guys next time. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching. Bye.